Hello, my wonderful people. My name na Owa. My people, some of our people dey ask me say whether e dey good make dem go collect credit card. Say their banks dey call dem say if dem need credit card, dem fit come collect am. Say dem dey eligible to get credit card. So if dem want, make dem come, make dem give dem credit card. So wetin I think about credit card for Italy, whether e dey advisable to go collect credit card or not. So I no fit tell you yes, I no fit tell you no. So I go only talk about the advantages and the disadvantages wey dey for credit card. So you come decide the one be say you go go for, the one be say e dey okay for you. So this one na the thing. So first, make I talk about the disadvantages wey dey if you get credit card. Number one disadvantages wey be say e dey when you get credit card na overspending. Because you know say credit card, e na credit, you fit use am anytime. You go come dey overspend. Wetin you no even need, you go dey buy am because the card dey there. You fit buy anything and anytime wey be say you want. You go come dey overspend. You need am o, you no need am o, you go wan just buy something. Why? Because say the card e dey there. Number two, when you get this card, get am for mind say you go dey pay put. You go dey pay put for credit card. Some na monthly, while some na yearly. Okay? Number three for inside wey dey for credit card, my people, you dey live on credit. Some people wey get credit card dey spend anyhow. Before your monthly salary go come, you go find am say you don almost spend am finish because you no go realize when you take dey spend am because the money dey there. So you dey live on credit. Okay? Number four for inside, you no go fit even control yourself when you get credit card. You no fit control, you no even fit control the wetin you no need because say you get credit card, you dey live on credit. So you dey tempted to buy because credit card dey there. Wetin you no budget, wetin you no need, you dey buy am. Why? Because say credit card dey there. So the advantages wey dey for inside, my people, na be say e dey convenient to buy something. E dey possible say that you really need am, and that moment your salary never come, but if you get credit card, but you really need am o, so you fit use am. Number two, that is emergency fund. In case of emergency, you get something, you go pay back. You be like say you borrow, you pay back. Number three, in terms of buying something, if you wan buy car, na some car dealers, if you no get credit card, dem no go buy for you. Dem know say you go dey pay every month o. But if you no get credit card, for them to get assurance say that dem go receive their payment, dem no go gree. While some, if you wan buy phones, you want somebody dey pay small small. Some without credit card, dem no go gree. While some, maybe you wan rent car, some people dey, dem just rent car instead of them to buy, because some company, if you rent their car, na dem go dey pay insurance put, na dem go dey do revisioning. Wetin you need to do na to just buy fuel dey go. If the car spoil sef, na dem go repair am. So some people find out that some people dey convenient for them to just rent car instead of buy. Na only fuel na dem go dey put. So if you get credit card, e dey okay because some company, most of them, if you no get credit card, dem no dey accept. So this one are the advantages and disadvantages wey dey when it comes to credit card. So na your choice. Na you go know the one wey be say you wan go for inside. Thank you and remain blessed.